Лада Приора. Обзор. 2014 жылғы 1.6 двигатель. Бағасы 3 миллион 700 мың. Телефон нөмірі. Так, механика. Титановый диск, зимний баллон. Ах, свет. Қызыққандар болса жаңа нөмірге сонда хабарласа болады. 2010 жылғы Nexi 1.5, бағасы 2 миллион 300 мың дейді. 702-074-03-46. Сыртқы көрінісі осы, қызыққандар болса звондап хабарласып білсеңіздер болады. Так, Hyundai түсіріп шығайық. 2010 жылғы 2 двигатель, 6,5 миллион дейді. Телефон 8778-567-9232. Сен кім? Коробка автомат. Hyundai Santa Fe. Так, 96 жылғы 2.8, бағасы 2 миллион 700 мың дейді. Телефон 807-78-895-94-74. Так, зимний баллон. Қызыққандар болса жаңа нөмірлерден да хабарласып білуге болады. Лада Приора түсіріп шығайық. Так, механика 2013 жылғы 1.6, бағасы 2 миллион 200 мың дейді. Телефон нөмірі. Лада Приора. Қызыққандар болса, жаңағы нөмірлерге звондап хабарласып білуге болады. Екі мың жеті дедің ба? 2010 жылғы. Бағасы 1.7. Газ, бензин, зимний баллон. Так, нөмірің жоқ екен да? Телефон нөмірі. Айтып қой. 707-797-96-20. Қызыққандар болса осы нөмірге хабарласуға болады. Абишимкі бар ма? Абишимкісі бар екен. Миллион 700 дейді. Так, осы Nexi бар екен, сұрып шығайық. Зимний баллон, ақ түсвет. Бағасы 2 миллион 200 мың дейді. 1.5, 2012 жылға. Телефон 8776-194-03-03. Так, сұрып шығайық. Қызыққандар болса жаңа нөмірге звондап хабарлассаңыздар болады. Кішігірім обзор. Так, Nexi бар екен. Түсіріп қояйық. 2014 жылғы 1.5, 2 миллион 200 мың телефон нөмірі жазылып тұр. Так, титанка дискі. Сыртқы көрінісі. Қызыққандар болса жаңа нөмірлерге хабарласып білуге болады. Мерседес 230. Сыртқы қояйық.
Так, бұл да зимний баллон, титан дискі, механика. Так, механика. 92 жылғы. 2-3. Бағасы 1.900.000 дейді. Қызыққандар болса, жаңа нөмірлерге хабарласуға болады. Mitsubishi var ekan olsa 96 yılı 2 kub bağası 1.250.000 dey. Telefon 8705 767 42 44. Так, зимний баллон. Так, механика. Audi var ekan. 91 yılı 2.8 bağası 2.200.000 dey. Telefon 8775 966 95 53 deydi. Zimni balon. Қызыққандар болса, жанамыларыңыздан да хабарласуға болады. Так, Жигули бар екен, 2003 жылғы, 630 мың теңге дейді. Ертең айна. Так, Армянистан.